Ninze ow'oluganiko, ninze Isaabirye Pius Kajiiko Waikonkome ku program Busoga n'ebyayo. Nenda kusiima Obwakyabazinga bwa Busoga okuba nti bwaikiriza bwavaayo munange bwatuwa akagagania twena okuba nga twogera ku program Busoga n'ebyayo. Baba Funvua Gabula Nadiopo wokuna ebyanda n'ebyanda. Era ghalala awo nenda okusiima Maama Helen Namutamba munange okuba nga wavaayo watandika okutunoonya ife abandi abaidiku ku bintu ebigema ku Busoga. Eriyo atera okumbuuza nansoya ebibuuzo ati kulwaki oyagaana omuntu owundi munange ng'ali n'omutwe gwavaayo nga guli oti lwa lusozi luno lwebeeta olw'e Kagoma. Ekyo olwisi kiva ku kika. Ebika bino ife abantu ye twava ere tuliku n'ebinonoko. Ebinonoko bino byatambuliranga ni mu kika. Era wayagaana nti ekika ekya abantu ng'emitwe eminene katugeze nga abaise Naminya, abaise Kadaama, wayagaana nti ekyo kika kya bantu ba mitwe. Waida wayagaana nti abanangwe, kulwaki ndogera ino oluisi ku banangwe, kuba abantu bano abanangwe bantu ba byafaayo, nti omunangwe yoyagaana ng'azira kigere kiba, oyo munange oluisi aba musakirize. Okwo waida wayagaana nti oke omwisemena ono kulwaki bakula amakuuku abaisemena, wayagaana nga mugagufu ghangulu, aye nga ghangulu munange yanowokerera bunowokerere. Ekyo kyaba kiri awo. Waida wayagaana banaife abaise eigaga, kulwaki abaise eigaga baba bantu bagimu, wambona nga amaiso maba, baba beruyeru, banakyeru, botana banaife abo, wamwagaana nga omwise eigaga muntu yeyagaza. Era wofuna omukazi omwise eigaga munange otekwa butekwa kuba na maali, otera otekwa butekwa kufuna maali. Awo waida watuka ku kika ekyabaise musuubo nti bagonzi abaise musuubo, abaise musuubo bano bagonzi. Era abaise musuubo bano kwegamba bantu bogeziyogezi abaise musuubo baba bantu bona babagufu. Aye abakazi abaise musuubo bafumbi nti ezira mulangira atafuna ku mwise musuubo. Kuno nokuli gabula kulwaki ayitibwa gabula. Yali mukazi mwise musuubo. Abakazi ba kiniri abaali mu lubiri munange baali balemereirwa okuzaala. Akakazi akayise musuubo obusoga akobera ati kitaamirike banange okiga mwino. Bakatoola ebugwa erigale mu bayise musuubo bakatwala mu lubiri. Omulangira yalinako emyezi gyali esatu munange ng'afunye, munange nga kafunye amabunda. Omusoga akobera ati gabula mu lulimi, gabala mu kagundo. Era ekyo kyona kyaba kiri awo nti abayise musuubo bantu beetowaze. Ni munaife Kigulu yena yafunaku omukazi omuyise musuubo. Era ye, ye akobera ati kalibaita kalibaita bulambira buti, bulangira buti mbiito, bulangira buti mbiito, bulangira omulangira wa Lusansa, omulangira oboda na musuubo afuka bwebba. Ekyo kyona kyaba ke kiri awo. Muno n'omuli ekika ekyabanaife abaise mukuvwe nti kulwaki baba bairugavu abaise mukuvwe. Era we yagaana omuntu nga mweru mu kika tegeera nti olwisi kyava mu maama, kuba abalaalo bona batwidye munange tubazaire mu banaife banakyeru abagisi bona baida. Kale ebika ebindi bibuzabuziibwa muno. Waida wabona abaise wamwena wabona nga miraza basaadha baleeyi bereere bona bona bona. Kuno kwaida wayagaana omwise Kayima wamubona mutuufu nga azira kuwaire enkoone amatu munange tabita mu bikaadho omwise Kayima. Era niwe omwagaana omwise Kayima nga azira kumbaliga. Aa ate abaise Kayima batera okuba abagimugimu n'emikono gino gye batambula munange nga bali mu kwembaliga. Kuno kwaida wayagaana ebika ebindi ng'omuntu ali nga oti bwa nsolo ng'aliku ebiviiri bibitirivu. Omuno omuli ekika ekyabaise kiyuuka oba ekika buli kika ekiva ekigwa mu mpologoma ekika ekyo batera okuba n'ebirevu. Twaba n'ebika ebindi nga ba enindo dhino kenene, enindo dhino kenene omwo n'omuli banaife abaise magumba, aye abandi babeeta abaise kisanda abaise magumba abo, baidhukulu ba baidhukulu ba nanima, enkuni yaibwe yona erigaluuya awo mubuna. Abaise magumba bano nti bantu bano enindo dhi banene obwise waba busirikiti, Aye munange nga balina embagayo n'obudaidu bona bakula batyo. Waida wayagaana ekika ekindi ole ng'alina empaata eno katugeze nga abaise engobi, Abaise engobi kizibuzibu inho okwagaana ole ng'azira mpaata oba empaata dhino edh'amasega okuleka dhino dhino empaata dhino edh'einhuma dhino abenaire. Kuno waida wayagaana omuntu nga muleeyi era nga nvuumuulo wategeera butegere nti okwo omuntu omuntu oyo ateekwa buteekwa okuba nga mulangira abalangira ekika ekyabalangira abasinga bungi abaise engobi, oba ekika ekyab'empongo abaise empongo abasinga bungi. Abantu bano batera okuvulumuka munange tibasigala ku itaka abenaire. Kuno kuno oti banaife bano abaise muyaga, abaise muyaga bona bona bakulankula yaibwe oyo asituka yena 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 abanga nga bobona nukuta namba itaanu bona bakula batyo. Kale wayagaana ekika ekindi nga kya bwiso butono, wayagaana ekika ekindi nga kya matu manene, wayagaana ekika ekindi nga kya ngalo nene, wayagaana ekika nga kya kifuba kinene, wayagaana ekika ekindi nga bairugavu, wayagaana ekika ekindi nga bantu beeru, wayagaana ekika ekindi nga batereeza ebigere, wayagaana ekika ekindi nga bambaliga. Kale mu program Busoga n'ebyayo nga tuli ghalala ni Maama Helen Namutamba ku lwa Busoga. Ah, Gabula Nadiope owokuna afunvuwe lata waifwe baaba ekitegese ekitalibwa nsolo kyona kyona muti mutyerezi munange kagulire ow'amagezi dhuli enkesakire ekulu eikulu neito baaba funvuwa ebyanda n'ebyanda.